Первое место. Майн Кёниг. Мейн Кёниг английскай ыраас хааннаах атыыр 2016 сылга Краснодарскай кыраай 711 диэн сылгы иитэр заводтан атыылаһыллыбыта. Саха сиригэр 2016 сыл балаҕан ыйыгар аҕалыллыбыта. Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын кооперативын көрүүтүнэн-истиитинэн тренер Осипов Дмитрий Семенович дьарыктааһынынан алта сыл эҥкилэ суох этэҥҥэ сүүрэн кэллэ. Элбэх күрэхтэһиилэр, сүүрүүлэр кыайыылаахтарынан буолла. Родословнайынан була аҕатынан хайаан бу Майншап оҕото биһиэхэ аҕа эригэр суох диэн. Осе Россияҕа батыр оҕолоро көрдөрүүлэрэ үчүгэй диэн. 16 күһүн кэлбитэ. Онно кыстаан баран уон сэттэ уһулдьа кыайбыта. 2017 Ил Дархаҥҥа бастаабыта. Ол Манчаарыга эмиэ бастаабыта. Мин бу Мэйин Кониге Дмитрий Семенович Осипов тренерэ 2016 сыл күһүн аҕалбыта. Онно ыҥыран күһүҥҥү 1200 метрэ үттэбитэ. Бастакы үһүрүтүн онно үһүйдүбүтүм. Онно онтон 2017-ҕэ Брызгала Василий диэн бырааппыт үһүйдэр этэ. Кини рейтиҥҥэ Хааска үһүрүүлэргэ үһүйдүбүтэ, Ил Дарханы кыайбыта. Онтон мин Манчаарыга Чурапчы улууһун көмүскээммин Онно үһүдүбүтүм мейин куньяттан Чурапчы улууһун хамаандатын атын тренер Дмитрий Семенович Осипов этэ. Онно кыайыы өрөгөйүн билбиппит. Онтон манна Лээгигэ кэбиппит. Лээгигэ Брызгалов Василий үһүдүбүтэ. Онно бу мейин конник төрдүс үһүс буолбута. Онтон 2018-тан олох бүгүн бүгүн дылы тохтолоох үйдэ дьомла. 18, 17 сыл күһүнүттэн миннээн уже. Онон онтон мейин конь тэптэ охтордо диэн олох биир да кини тугуттан түгэн олоҕа. Мейин конник олох туга. Характер олох сэтэрэ ымнаас. Ити боксаҕа ин киререр тохтой Оо, итиннэ олох киһи тугу да күүппэ. Хораадда бэти киирэн барааччы диэтэ олох. Онтон бу хүрүүлэр кэтэн көрдөххө кини маны үксүгэр ортотугар ин сылдьан баран ити финишка кэлэригэр хитэн ааһаччы итинде ити кини бэйэтин майгыта дуу эбэтэр эн оннук тутаан дуу? Оо, ити кини бэйэтин үрэр истиилэ бу холобура Хаттах кинини дьарыктыыргыттан холобура биир да курукка үһүйдээни кини хара маннагыттан да үүрэр хайыыр онтон бу туотай хатта уһуннук дьарыктыгын оннук икки да курукка үүрэрэр олох химията бастакы куругар олох кини бастакы химия сылдьыбат онон химия иккис үһүс сылдьан баран икки курукка баран иһэрин биллэ да иккис куругутта уже бэйэтэ бара. Бу кини Мээнэ ылла даҕаны сүүрбүт ат буолбатах, Мейн Коник. Кини аҕата Майншафт бу республикаҕа да буолуо да, бүтүн Россияҕа бу Майншафт оҕото олох аҕыйах кэлбитэ. Олортон мин билэбин оттон биир уола Палех диэн Россия президенин бирииһин кыайбыта. Бу Россия ат сүүрүүтүн биир саамай улахан бирииһэ буолар. Уонна буолла биир оҕото Мономах диэн Россия дербитин кыайан турар. Ити аҕыйах оҕото кэлбиттэн инник улахан көрдөрүүлээх бу мейн конник туохтара убайдара диэххэ Палевтаах ким Мономах. Онтон мейн конник туох тугунан кинини улуу диэххэ сөбүй? Кини буллаҕына биһиэхэттэн ат сүүрүүтүгэр 2400 метрэ классическай дистанция дииллэр. Хөп 2400-кэ аҥаардас скорость эрэ буолбатах кини именно бу дистанцияны тулуйан тэтимнээхтик кэлиэхтээх. Үгүс сылга именно ити дистанцияны тулуйбат. Онуттан биһи элбэхтэ көрбүппүт кини именно кэнники пятисотка дииллэриттэн ат үрдээччилэр бары. Ол пятисотка үрдээч үрдүк үлэлээн элбэх кыайан иһитистэҕини. Мейн коник. Холобур, бу мин турар билигин Бэрдигэстээх ипподромугар 2025 сыллаах Манчаарыга ыытыллыбыта. Онно бу суол чэпчэки суол диэн аатырар. Бэрдигэстээх кэнэ. Арый кырдал буолан, кытаанах буолан, манна холобур былырыын Мейн Кониктан үс иһэр кэллэҕинэ баһыыба диэбиттэрэ. Ол гынан Мейн Коник скораһын эмиэ көрдөрөн турар. Кини эмиэ скоростаах. Аҥардас дистанционнай эрэ буолбакка, скораһынан эмиэ үрдээх туох, үрдүк ханнаах диэххэ, Мейн Конигы. Былырыын буолла манна именно кини Эрбен Бас кэнниттэн үрдээх олох күүстээх составка иккис кэлэн турар. Бу буллаҕына Мейн Коник скороһа эмиэ сөптөөх бэйэтэ атаҕа түргэнник быраҕан түргэнник сүүрэр качествотын бэлиэтэ. Бу кини скороһа буоллаҕына ийэтиттэн өттүнэн кэлбит туох диэн сыаналыыбын мин. Бу ийэтин аҕата мистер Проспектор диэн. Бу Америкаҕа бэйэтэ национальный рекорд олохтообут сылга. Именно скоростка. Саха эригэр бу 9 сааһыгар лыһыйбыт маннык мейн кони курдук ох ох ол иһин этем дьыла хаха эрин легендата диэн. Кинини кытта бу спид старт үрөдүтэ үстэ бастаабыта. Манна тугунан аахтахына результатынан кини призовой место таҕайах бала. Мейн конинг диэн курдук ботах. Манна эрдэ тохтообута. Ити тренерин билэҕин Дмитрий? Тренер ха Дмитрий кырагырдаҕыттан билэбин. Дмитрий Осипов. Брат. Туох диэн этэй кини туһунан? Кини туһуна туох диэхпин оттон улахан мындыр уол диибин. Кырырдаҕыттан аҕата бокуонньук эмиэ ылгыннан үлэлиир этэ. Ол сылдьан наар кыра сылдьан нааракка сыстыбыт киһи. Онон билин бэйэтин тугун олох ситэри баһылаабыт киһи диибин. Тренерскэй тугун. Онон улахан туохтаах киһи. Билин даҕаны баайы диэн эдэр киһи буолла. Отон бу жокейтан эмиэ улахан тутулуктаах булай. А жокейтан эмиэ тутулуктаах. Жокей оттон ити Анатолий Куличкин кытта бары бииргэ үлэлииллэр. Кинилэр бары хамаанда буолла. Хамаанда кытта бэйэ-бэйэлэрин кытта өйдөһөллөр, бэйэ-бэйэлэрин кытта шейдик туохтууллар. Хамаанда аттара бары биирдэ онно үлэлээн этинник. Наачуй коллектив онно үлэлииллэр. Уолаттарыттан хайгыбын эрэ буолла, наачуй. Наһаа курук кыайаллар, үөрүү көтүү онон Мейн Коник улуу сылгы легенда. Оннуттан биһи Амма дьонун эргэтин ылгыттарын аттарыттан оттон биһиги үрдээн убаастыыбыт, ытыктыыбыт уонна киэн туттабыт. Ол курдук тоҕой таққаттан биһи Анатолий Куличкин биһиги күтүөппүт буолар аммалар. Онон биһи хитимниибит оннуттан Николай Афанасьевич биһи коллегабыт бэйэтэ үчү бай ФКС тэриллэннэр Мейн Коник курдук биир үчү биир улуу сылгы Чурапчы улууһун ааттатта диэн мен холобура сыыс сыыс сыыспатын болу диһаныыбын. Оннуттан биһи макталбытын этебит Чурапчыларга куруук келеннер биһиэхэ маннык элбэх дьоно галаллар мен холобура федерация быытына Мейн Коник келер буола даҕаны толору болар. Биһи ипподроммут ол онтон хорох чаһа улах Чурапчылар келелер. Ол ата тугу этери. Кинилер Мейн Кониги таптыылар, кинилер ат сүүрдүүтүн таптыылар, кинилер ат спордун таптыылар. Онон мактал болдун Чурапчыларга. Хака хиридә барата билер сылгыта. Бу Чурапчы улууһун командатын сылгыта, оны федерациядан, оны үс төгүлүн бу Саха Республикатын хама үрдүк улахан наградатын бирихин Илдар Хамыт кыйла болбута. Мейн Коник курдук сылгылар келе тутуннар, Чурапчылар кые тутуннар, бүгүнкү күн Чурапчыларга тахарлаах болду. Биһиги Мейн Коникпытын бүгүн улахан спортан атаарыга бу Амма улууһа үддэ үчүгэй ыппытыгар биһиги Амма улууһун бара администрациятыгар ат спордун федерациятын президентигэр Руслан Ильичка ити истиҥ махталбытын тиэрдиэхпитин наада Чурапчылар. Оттон Мейн Кониктен этергелле бу Чурапчы киэн туттута ботах. Бу Саха эрин киэн туттута. Киэн туттарата онон маннык оруттан келбетат, омук эриттен келбетат биһиги Сахабыт сири тайыс условиятыгар эмиэ хүддэ үчүгэй көрдөрүүлэри көрдөрөр эбиттемит биһиги сыаналаатыбыт, оннотон онну уже дакаастаатыбыт. Оннотон этелибити куду Мейн Коник бу улахан спорттан атаарылынна, ол гынан баран кыахтаах боллоҕуна кини сиденникитин туора көрдөрүө кыра хүлэлэргеден биһиги бааналаапыт. Махтал боллун бары ат сүгүрүйээччилэригэр. Денежный сертификат. Лучший жокей за многолетний опыт, за многолетний труд в сфере конного спорта. Жокей Мейн Коника. Анатолий Куличкин. Мейн Кёник Саха Республикатын самай улахан күрэхтэригэр Ил Дархан бирииһигэр 2017 сылга бастакы миэстэ Жакей Брызгалов Василий. Бу бириискэ 2019 сүүрбэ биир сылларга бастакы миэстэ Жакей Куличкин Анатолий ылары ситиспитэ. Кини сүүрдүүтүнэн Ил Дархан бирииһигэр 2018 сүүрбэ сылларга үһүс миэстэ буолбута. 2022 сылга төрдүс бириистээх миэстэни ылла. Лээги кубогар 2017 2022 сылга үһүс миэстэ. 2019 сылга бастакы миэстэ Жакей Куличкин Анатолий. Манчаары оонньууларыгар команднай күрэхтэһиилэргэ 2017 сылга Үөһээ Бүлүүгэ бастакы миэстэни, 2021 сылга Бэрдьигэстээххэ иккис миэстэни ылан, Чурапчы улууһун хамаандата бастыҥ көрдөрүүлээх тахсарыгар улахан кылаатын киллэрбитэ. Мэҥэ Хаҥалас баһылыгын бирииһин 2018 сыллаах хаһаайына, бу сыл республика государственноһын күнүгэр анаммыт саҥа талыллыбыт Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев олохтообут бирииһигэр иккис миэстэни ылбыта. 2020 сыллаахха Дьокуускай куорат ипподромугар 2000 метр дистанцияны 2 мүнүүтэ 10 сөкүүндэнэн кэлэн Саха Республикатын рекордун олохтообута. Мейн Кёник 2017, 2019, 2020, 2021 сылларга уопсай сыллааҕы сүүрүүлэрин түмүгүнэн республика бастыҥ сүүрүк ата ааты ылбыта. Мейн Кёник Саха сиригэр кэлиэҕиттэн барыта 32 төгүл официальнай сүүрүүлээх. Онно барытыгар бириистээх миэстэҕэ сылдьара ураты ситиһии буолар. Кинини дьон-сэргэ ат спордун сэҥээрээччилэр ытыгылаан, убаастаан, оҕонньор диэн ааттыыр эбит буоллахтарына, ат спордун тэрийээччилэр, ыытааччылар, бу спорт көрүҥүн пропагандалааччылар, ат сүүрүүтүн историятын дьиҥ-чахчы билэр, сурукка-бичиккэ киллэрээччилэр этэллэринии, Мейн Кёник Саха сирин ат спордун тыыннаах легендата.